y a au cimetière du Père-Lachaise, aux environs de la fosse commune, loin du quartier élégant de cette ville des sépulcres, loin de tous ces tombeaux de fantaisie qui étalent en présence de l'éternité les hideuses modes de la mort, dans un angle désert, le long d'un vieux mur, sous un grand if auquel grimpent parmi les chiens-dents et les mousses, les liserons, une pierre. L'eau la verdit, l'air la noircit. Quand il y a un peu de soleil, les lézards y viennent. Il y a tout autour un frémissement de folles avoines. Au printemps, les fauvettes chantent dans l'arbre. Cette pierre est toute nue. On n'y lit aucun nom. Seulement, voilà, cela fait de bien des années déjà, une main y a écrit au crayon ces 4 vers qui sont devenus peu à peu illisibles sous la pluie et la poussière, et qui sont probablement aujourd'hui effacés. Il dort. Quoique le sort fût pour lui bien étrange, il vivait, il mourut quand il n'eut plus son ange. La chose, simplement d'elle-même arriva, comme la nuit se fait, lorsque le jour s'en va. On est l'air Nanterre, c'est la faute à Voltaire. Et bête à Palaiseau, c'est la faute à Rousseau. Je ne suis pas notaire, c'est la faute à Voltaire. Je suis petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Joie est mon caractère, c'est la faute à Voltaire. Misère est mon trousseau, c'est la faute à Rousseau. Je suis tombé par terre, c'est la faute à Voltaire. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à... Demain, dès l'aube à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. Oh, combien de marins, combien de capitaines qui sont partis joyeux pour des courses lointaines dans ce morne horizon se sont évanouis. Combien ont disparu, dure et triste fortune, dans une mer sans fond, par une nuit sans lune, sous l'aveugle océan à jamais enfoui. Combien de patrons morts avec leurs équipages, l'ouragan de leur vie a pris toutes les pages, et d'un souffle, il a tout dispersé sous les flots. Nul ne saura leur fin d'un abîme plongé. Chaque vague en passant d'un butin s'est chargée, l'une a saisi l'esquif, l'autre les matelots. Nul ne sait votre sort, pauvre tête perdue. Vous roulez à travers les sombres étendues, heurtant de vos fronts morts des écueils inconnus. Oh, que de vieux parents, qui n'avaient plus qu'un rêve, sont morts en attendant tous les jours sur la grève ceux qui ne sont pas revenus. On s'entretient de vous parfois dans les veillées, moi un joyeux cercle, assis sur des ancres rouillées. Mais encore quelque temps vos noms d'ombre couverts, aux rires, aux refrains, aux récits d'aventure, aux baisers qu'on dérobe, à vos belles futures, tandis que vous dormez dans les goémons verts. On demande où sont-ils? Sont-ils rois dans quelque île? Vous ont-ils délaissés pour un bord plus fertile? Puis votre souvenir même est enseveli. Le corps se perd dans l'eau, le nom dans la mémoire. Le temps qui sur tout tombe en verse une pluie noire. Sur le sombre océan jette le sombre oubli. Bientôt des yeux de tous votre ombre est disparue. L'un n'a-t-il pas sa barque et l'autre sa charrue? Seul, durant ces nuits où l'orage est vainqueur, vos vœux, vos fronts blancs, las de vous attendre, parlent encore de vous, en remuant la cendre de leur foyer et de leur cœur. Et quand la tombe enfin a fermé leurs paupières,
Je ne sais plus vos noms, pas même une noble pierre dans les 3 cimetières où les coups nous répondent. Pas même un saule vert qui s'effeuille à l'automne, pas même la chanson naïve et monotone que chante un mendiant à l'angle d'un vieux pont. Où sont-ils, les marins sombrés dans les nuits noires, aux flots que vous savez de lugubres histoires, flots profonds, redoutés des mers à genoux? Vous vous les racontez en montant les marais, et c'est ce qui vous fait ces voix désespérées que vous avez le soir, quand vous venez vers nous. Mon père, ce héros au sourire si doux, suivi d'un seul housard qu'il aimait entre tous pour sa grande bravoure et pour sa haute taille, parcourait à cheval le soir d'une bataille le champ couvert de morts sur qui tombait la nuit. Il lui sembla dans l'ombre entendre un faible bruit. C'était un Espagnol de l'armée en déroute qui se traînait sanglant sur le bord de la route. Râlant, brisé, livide et mort plus qu'à moitié, et qui disait « À boire, par pitié !» Mon père, ému, tendit à son housard fidèle une gourde de rhum qui pendait à sa selle et dit « Tiens, donne à boire à ce pauvre blessé. » Tout à coup, au moment où le housard blessé se penchait vers lui, l'homme, une espèce de mort, saisit un pistolet qui l'étreignait encore et vise au front mon père en criant « Caramba !» Le coup passa si près que le chapeau tomba et que le cheval fit un écart en arrière. « Donne-lui tout de même à boire, » dit mon père. Castibelza, l'homme à la carabine, chantait ainsi. Quelqu'un a-t-il connu Donna Sabine, quelqu'un d'ici? Chantez, dansez, villageois, la nuit gagne le mont Falou. Le vent qui vient à travers la montagne vous rendra fou. Quelqu'un de vous a-t-il connu Donna Sabine, ma señora? Sa mère était la vieille Mograbine d'Antequera qui, chaque nuit, criait dans la tourmagne comme un hibou. Le vent qui vient à travers la montagne me rendra fou. Vraiment, la reine du près d'elle était laide quand vers le soir, elle passait sur le pont de Tolède en corset noir. Un chapelet du temps de Charlemagne en est son cou. Le vent qui vient à travers la montagne me rendra fou. Le roi disait en la voyant si belle à son neveu, pour un baiser, pour un sourire d'elle, pour un cheveu, un fondon rouille, je donnerais l'Espagne et le Pérou. Le vent qui vient à travers la montagne me rendra fou. Je ne sais pas si j'aimais cette dame, mais je sais bien que pour avoir un regard de son âme, moi, pauvre chien, j'aurais gaiement passé 10 ans au bagne sous les verrous. Le vent qui vient à travers la montagne me rendra fou. Quand je voyais cet enfant, moi, le pâtre de ce canton, je croyais voir la belle Cléopâtre qui, nous dit-on, menait César, empereur d'Allemagne, par le licou. Le vent qui vient à travers la montagne me rendra fou. Danser, chanter, villageois, la nuit tombe. Sabine un jour a tout vendu, sa beauté de colombe, tout son amour, pour l'anneau d'or du comte de Saldagne, pour un bijou. Le vent qui vient à travers la montagne m'a rendu fou. Elle était déchaussée, elle était décoiffée, assise, les pieds nus, parmi les gens penchants. Moi qui passais par là, j'ai cru voir une fée. Et je lui dis « Veux-tu t'en venir dans les champs ?» Elle me regarda de ce regard suprême qui reste à la beauté quand nous en triomphons. Et je lui dis « Veux-tu, c'est le mois où l'on aime, veux-tu nous en aller sous les arbres profonds ?» Il essuya ses pieds à l'herbe de la rive. Elle me regarda pour la seconde fois, et la belle folâtre alors devint pensive. Oh, comme les oiseaux chantaient au fond des bois, comme l'eau caressait doucement le rivage, je vis venir à moi, dans les grands roseaux verts, la belle fille heureuse, effarée et sauvage, ses cheveux dans ses yeux et riant au travers. Il lui disait « Vois-tu, si tous deux nous pouvions, l'âme pleine de foi,
le cœur plein de rayons, ivre de douce extase et de mélancolie, rompent les 1000 nœuds dont la ville nous lie. Si nous pouvions quitter ce Paris, triste et fou, nous fuirions, nous irions quelque part, n'importe où. Chercher loin des vains bruits, loin des haines jalouses, un coin où nous aurions des arbres, des pelouses. Une maison petite, avec des fleurs, un peu de solitude, un peu de silence, un ciel bleu. La chanson d'un oiseau qui sur le toit se pose, de l'ombre. Et quel besoin avons-nous d'autre chose? Le pesant chariot porte une énorme pierre. Le limonier, suant du mort à la croupière, tire, et le roulier fouette. Et le pavé glissant monte, et le cheval triste a le poitrail en sang. Il tire, traîne, geint, tire encore et s'arrête. Le fouet noir tourbillonne au-dessus de sa tête. C'est lundi. L'homme hier buvait au porcheron un vin plein de fureur, de cris et de jurons. Où quelle est donc la loi formidable qui livre la lettre à lettre, la bête effarée à l'homme ivre? L'animal éperdu ne peut plus faire un pas. Il sent l'ombre sur lui peser. Il ne sait pas sous le bloc qui l'écrase et le fouet qui l'assomme ce que lui veut la pierre et ce que lui veut l'homme. Et le roulier n'est plus qu'un orage de coups, tombant sur ce forçat qui traîne des coups, qui souffre et ne connaît ni repos ni dimanche. Si la corde se casse, il frappe avec le pied. Et le cheval tremblant, hagard, estropié, baisse son cou lugubre et sa tête égarée. On entend sous les coups de la boîte ferrée sonner le ventre nu du pauvre être muet. Il râle. Tout à l'heure encore, il remuait. Mais il ne bouge plus. Et sa force est finie. Et les coups furieux pleuvent. Son agonie tente un dernier effort. Son pied fait un écart, il tombe. Et le voilà brisé sous le bancard. Et dans l'ombre, pendant que son bourreau redouble, il regarde quelqu'un de sa prunelle trouble. Et l'on voit lentement s'éteindre, humble et terni, son œil plein des stupeurs sombres de l'infini, où lui vaguement l'âme effrayante des choses. Hélas. Cette nuit il pleuvait. La marée était haute, un brouillard lourd et gris couvrait toute la côte. Les brisants aboyaient comme des chiens. Le flot aux pleurs du ciel profond joignait son noir sanglot. L'infini secouait et mêlait en son urne les sombres tournements de l'abîme nocturne. Les bouches de la nuit semblaient rugir dans l'air. J'entendais le canon d'alarme sur la mer. Les marins en détresse appelaient à leur aide, dans l'ombre où la rafale aux rafales succède. Sans pilote, sans mât, sans ancre, sans abri, quelques vaisseaux perdus jetaient son dernier cri. Je sortis. Une vieille en passant effarée me dit « Il a péri, c'est un chasse-marée ». Je courus à la grève et ne vis qu'un linceul de brouillard et de nuit. Et l'horreur, et moi seul. Et la vague, dressant sa tête sur l'abîme, comme pour éloigner un témoin de son crime, furieuse se mit à hurler après moi. Qu'es-tu donc, Dieu jaloux, Dieu d'épreuves et d'effroi, Dieu et d'écroulements, des gouffres, des orages? Que n'es-tu pas content de tant de grands naufrages, qu'après tant de puissants et de forts engloutis, il te reste du temps encore pour les petits, que sur les moins de front ton bras laisse sa marque, et qu'après cette France, il te faut cette barque? J'avais 12 ans, elle en avait bien 16. Elle était grande et moi j'étais petit. Pour lui parler le soir plus à mon aise, moi j'attendais que sa mère sortît. Puis je venais m'asseoir près de sa chaise pour lui parler le soir plus à mon aise. Que de printemps passés depuis, avec leurs fleurs, que de feux morts et que de tombes closes. Se souvient-on qu'il fut jadis des cœurs? Se souvient-on qu'il fut jadis des roses? Elle m'aimait, je l'aimais. Nous étions deux purs enfants, deux parfums, deux rayons. Dieu l'avait faite ange, fée et princesse. Comme elle était bien plus grande que moi, je lui faisais des questions sans cesse pour le plaisir de lui dire « Pourquoi ?»
Et par moments, elle évitait craintive mon œil rêveur qui la rendait pensive. Puis j'étalais mon savoir enfantin, mes jeux, la balle et la toupie agile. J'étais tout fier d'apprendre le latin. Je lui montrais mon Phèdre et mon Virgile. Je bravais tout, rien ne me faisait mal. Je lui disais, mon père est général. Quoi qu'on soit femme, il faut parfois qu'on lise dans le latin, qu'on épelle en rêvant, pour lui traduire un verset à l'église. Je me pensais sur son livre souvent. Un ange ouvrait sur nous son aile blanche, quand nous étions à Vêpres le dimanche. Elle disait de moi, c'est un enfant. Je l'appelais Mademoiselle Lise. Pour lui traduire un psaume, bien souvent, je me penchais sur son livre à l'église, si bien qu'un jour, vous le vîtes, mon Dieu, sa joue en fleurs toucha ma lèvre en feu. Jeunes amours, si vite épanouis, vous êtes l'aube et le matin du cœur. Charmez l'enfant, extase inouïe, et quand le soir vient avec la douleur, charmez encore nos âmes éblouies, jeunes amours, si vite épanouis. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. Ce que l'eau flot dit au rivage, ce que le vent dit au vieux mont, ce que l'astre dit au nuage, c'est le mot ineffable. Aimons. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a pour réchauffer le cœur. Un rayon de plus que la gloire. Et ce rayon, c'est le bonheur. Aimons-nous toujours davantage. Unissons-nous mieux chaque jour. Les arbres croissent en feuillage. Que notre âme croisse en amour. Entendant des sanglots, je poussais cette porte. Les 4 enfants pleuraient et la mère était morte. Tout dans ce lieu lugubre effrayait le regard. Sur le grabat gisait le cadavre hagard. C'était déjà la tombe et déjà le fantôme. Pas de feu. Le plafond laissait passer le chaume. Les 4 enfants songeaient comme 4 vieillards. On voyait comme une aube à travers des brouillards. Aux lèvres de la morte un sinistre sourire. Et l'aîné, qui n'avait que 6 ans, semblait dire « Regardez donc cette ombre, où le sort nous a mis. » Un crime en cette chambre avait été commis. Ce crime, le voici. Sous le ciel qui rayonne, une femme est candide, intelligente, bonne. Dieu, qui la suit d'en haut d'un regard attendri, la fit pour être heureuse. Humble est là pour Marie, un ouvrier. Tous deux, sans aigreur, sans envie, tirent d'un pas égal le licou de la vie. Le choléra lui prend son mari. La voilà veuve avec la misère et 4 enfants qu'elle a. Alors elle se met au labeur comme un homme. Elle est active, propre, attentive, économe. Pas de drap à son lit, pas d'âtre à son foyer. Elle ne se plaint pas. Serre qui veut l'employer, ravaude de vieux bas, fait des nattes de paille, tricote, file, coupe, passe les nuits, travaille pour nourrir ses enfants. Elle est honnête enfin. Un jour, on va chez elle, elle est morte de faim. Oui, les buissons étaient remplis de rouge-gorge. Les lourds marteaux sonnaient dans la lueur des forges. Les masques abondaient dans les balles et partout, les baisers soulevaient la dentelle du loup. Tout vivait. Les marchands comptaient de grosses sommes. On entendait rouler les chars, rire les hommes. Les wagons ébranlaient les plaines. Le steamer secouait son panache au-dessus de la mer. Et dans cette rumeur de joie et de lumière, cette femme étant seule au fond de sa chaumière, la faim coulait effarée au hurlement plaintif, maigre et féroce, était rentrée à pas furtifs. Sans bruit, elle avait prise à la gorge et tué. La faim, c'est le regard de la prostituée, c'est le bâton ferré du bandit, c'est la main du pâle enfant volant un pain sur le chemin. C'est la fièvre du pauvre oublié, c'est le râle du grabat naufragé dans l'ombre sépulcrale. Ô Dieu, la sève abonde, et dans ses flancs troublés, la terre est pleine d'herbe et
de fruits et de blé. Dès que l'arbre a fini, le sillon recommence. Et pendant que tout vit, ô Dieu, dans ta clémence, que la mouche connaît la feuille du sureau, pendant que l'étang donne à boire aux passereaux, pendant que le tombeau nourrit les vautours chauves, pendant que la nature, en ses profondeurs fauves, fait manger le chacal, l'once et le basilic, l'homme expire. Oh, la faim, c'est le crime public, c'est l'immense assassin qui sort de nos ténèbres. Dieu, pourquoi l'orphelin dans ces langes funèbres, dit-il, j'ai faim. L'enfant, n'est-ce pas un oiseau? Pourquoi le nid a-t-il ceux qui manquent au berceau? Vous qui ne savez pas combien l'enfance est belle, enfant, n'enviez point notre âge de douleur, où le cœur tour à tour est esclave et rebelle, où le rire est souvent plus triste que le pleur. Votre âge insouciant est si doux qu'on l'oublie, il passe, comme un souffle au vaste champ désert, comme une voix joyeuse en fuyant affaiblie, comme un alcyon sur les mers. Oh, n'avouez point de mûrir vos pensées. Jouissez du matin, jouissez du printemps. Vos heures sont des fleurs, l'une et l'autre enlacées. Ne les effeuillez pas plus vite que le temps. Laissez venir les ans, le destin vous dévoue, comme nous, au regret, à la fausse amitié, à ces mots sans espoir que l'orgueil désavoue, à ces plaisirs qui font pitié. Riez pourtant du sort, ignorez la puissance, riez. N'attristez pas votre front gracieux, votre œil d'azur, miroir de paix et d'innocence, qui révèle votre âme et réfléchit les cieux. Elle dort, ses beaux yeux souriront demain, et mon doigt qu'elle tient dans l'ombre emplit sa main. Moi, je lis en soin que rien ne la réveille, des journaux pieux. Tous m'insultent. L'un conseille de mettre à Charenton quiconque lit mes vers, l'autre vaut bûcher mes ouvrages pervers, l'autre, dont une larme becte les paupières, invite les passants à me jeter des pierres. Mes écrits sont un tas lugubre et vénéneux, où tous les noirs dragons du mal tordent leur nœud. L'autre croit à l'enfer et m'en déclare apôtre, l'un m'appelle Antéchrist, l'autre Satan, et l'autre craindrait de me trouver le soir au coin d'un bois. L'un me tend la sécu et l'autre me dit « Bois ». J'ai démoli le Louvre et tué les otages. J'ai fait rêver au peuple on ne sait quel partage. Paris en flammes envoie à mon front sa rougeur. Je suis incendiaire, assassin égorgeur, avare. Et j'eusse été moins sombre et moins sinistre si l'empereur m'avait voulu faire ministre. Je suis l'empoisonneur public, le meurtrier. Ainsi viennent en foule autour de moi crier toutes ces voix jetant l'affront, sans vain, sans trêve. Cependant l'enfant dort. Et comme si son rêve me disait « Sois tranquille, mon père, et sois clément », je sens sa main presser la mienne doucement. L'enfant chantait. La mère au lit exténuée agonisait, au front dans l'ombre se penchant. La mort au-dessus d'elle errait dans la nuée. Et j'écoutais ce râle, j'entendais ce chant. L'enfant avait 5 ans, et près de la fenêtre, ses rires et ses jeux faisaient un charmant bruit. Et la mère, à côté de ce pauvre doux être, qui chantait tout le jour, toussait toute la nuit. La mère alla dormir sous les dalles du cloître, et le petit enfant se remit à chanter. La douleur est un fruit. Dieu ne le fait pas croître sur la branche trop faible encore pour le porter. Par-dessus l'horizon aux collines brunies, le soleil, cette fleur des splendeurs infinies, se penchait sur la terre à l'heure du couchant. Une humble marguerite, éclose au bord d'un champ sur un mur gris, croulant parmi l'avoine folle, blanche, épanouissait sa candide auréole. Et la petite fleur, par-dessus le vieux mur, regardait fixement dans l'éternel azur le grand astre
et penchant sa lumière immortelle. Et moi, j'ai des rayons aussi, lui dit-elle. Il neigeait. On était vaincu par sa conquête. Pour la première fois, l'aigle baissait la tête. Sombre jour. L'empereur revenait lentement, laissant derrière lui brûler musc fumant. Il neigeait. L'âpre hiver fondait en avalanche. Après la plaine blanche, une autre plaine blanche. On ne connaissait plus les chefs, ni les drapeaux. Hier la grande armée, et maintenant troupeau. On ne distinguait plus les ailes ni le centre. Il neigeait. Les blessés s'abritaient dans le ventre des chevaux morts. Au seuil des bivouacs désolés, on voyait des clairons à leur poste gelé, restés debout, en selle et muets, blancs de givre, collant leur bouche en pierre aux trompettes de cuivre. Boulets, mitrailles, obus, mêlés aux flocons blancs, pleuvaient. Les grenadiers, surpris d'être tremblants, marchaient pensifs, la glace à leur moustache grise. Il neigeait toujours. La froide bise sifflait. Sur le verglas, dans les lieux inconnus, on n'avait pas de pain, et l'on allait pieds nus. Ce n'étaient plus des cœurs vivants, des gens de guerre, c'était un révérend, dans la brume, un mystère. La solitude vaste, épouvantable à voir, partout apparaissait, muette vengeresse. Le ciel faisait sans bruit avec la neige épaisse, pour cette immense armée, un immense linceul. Et chacun se sentant mourir, on était seul. Sortira-t-on jamais de ce funeste empire? Deux ennemis, le tsar, le nord. Le nord est pire. On jetait les canons pour brûler les affûts. Qui se couchait mourait, troupe morne et confus. Il fuyait. Le désert dévorait le cortège. On pouvait, à des plis que se levait la neige, voir que des régiments s'étaient endormis là. Fuyards, blessés, mourants, caissons, brancards, civières, on s'écrasait au pont pour passer les rivières. On s'endormait 10 000, on se réveillait 100. Toute une armée ainsi dans la nuit se perdait. L'empereur était là, debout, qui regardait. Ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Ce sont ceux dont un destin ferme emplit l'âme et le front. Ceux qui, d'un haut destin, gravissent l'âme-ci. Ceux qui marchent pensifs et pris d'un but sublime. Ayant devant eux les yeux sans cesse, nuit et jour, ou quelque saint labeur, ou quelque grand amour. C'est le poète saint, prosterné devant l'arche. C'est le travailleur, pâtre, ouvrier, patriarche. Ceux dont le cœur est bon, ceux dont les jours sont pleins. Ceux-là vivent, Seigneur, les autres, je les plains. Car de son vague ennui, le néant les enivre. Car le plus lourd fardeau, c'est d'exister sans vivre. Inutile, épars, il traîne ici-bas le son accablement d'être en ne pensant pas. Il s'appelle Vulgus, plèbe, la tourbe, la foule, ils sont ceux qui murmurent, applaudissent, sifflent, coulent, pas des mains, foule aux pieds, baille, dit oui, dit non, n'a jamais de figure et n'a jamais de nom. Troupeau qui va, revient, juge, absout, délibère, détruit, prêt à marat comme prêt à cyber. Foule triste, joyeuse, habits dorés, bras nus, pêle-mêle et poussée aux gouffres inconnus. Ils sont des passants froids, sans but, sans eau, sans âge. Le bas du jar humain qui s'écoule en nuages. Ceux qu'on ne connaît pas, ceux qu'on ne compte pas, ceux qui perdent les mots, les volontés, les pas. L'ombre obscure autour d'eux se prolonge et recule. Ils n'ont du plein midi qu'un lointain crépuscule. Car jetant au hasard les cris, les voix, le bruit, ils errent près du bord sinistre de la nuit. Quoi? Ne point aimer? Suivre une morne carrière, sans un songe en avant, sans un deuil en arrière? Quoi? Marcher devant soi, sans savoir où on va? Rire de Jupiter, sans croire à Jéhovah? Regarder sans respect l'astre, la fleur, la femme? Toujours vouloir le cœur, ne jamais chercher l'âme? Pour de vains résultats, faire de vains efforts? N'attendre rien en haut, au ciel? Oublier les morts? Oh non,
Je ne suis point de ceux-là. Grand, prospère, fier, puissant ou caché dans d'immondes repères, je les fuis. Et je crains leurs sentiers détestés. Et j'aimerais mieux être, aux fourmis des cités, tourbe foule, homme faux, cœur mort, race déchue, un arbre dans les bois, qu'une âme dans vos cohues. Il est nuit. La cabane est pauvre, mais bien close. Le logis est plein d'ombre et l'on sent quelque chose qui rayonne à travers ce crépuscule obscur. Des filets de pêcheurs sont accrochés au mur. Au fond, dans l'incoinure, ou quelque humble vaisselle aux planches d'un bahut, vaguement étincelle. On distingue un grand lit aux longs rideaux tombants. Tout près, un matelas s'étend sur de vieux bancs. Et 5 petits enfants, ni dame ni sommeil. La haute cheminée où quelques flammes veillent rougit le plafond sombre. Et le front sur le lit, une femme à genoux prie et songe et pâlit. C'est la mère. Elle est seule. Et dehors, blanc d'écume au ciel, au vent, au roc, à la nuit, à la brume, le sinistre océan jette son noir sanglot. L'homme est en mer. Depuis l'enfance, matelot, il livre au hasard sombre une rude bataille. Pluie ou bourrasque, il faut qu'il sorte, il faut qu'il aille, car les petits enfants ont faim. Il part le soir quand l'eau profonde monte aux marches du musoir. Il gouverne à lui seul sa barque à 4 voiles. La femme est au logis, cousant des vieilles toiles, remoyant les filets, préparant la leçon, surveillant l'âtre au bout la soupe de poisson. Puis, priant Dieu sitôt que les 5 enfants dorment, lui, seul, battu des flots qui toujours se reforment, il s'en va dans l'abîme et s'en va dans la nuit. Dur labeur, tout est noir, tout est froid, rien ne luit. Dans les brisants, parmi les lames en démence, l'endroit bon à la pêche est sur la mer immense, le lieu mobile, obscur, capricieux, changeant, où se plaît le poisson aux nageoires d'argent. Ce n'est qu'un point, c'est grand 2 fois comme la chambre. Or la nuit, dans l'ondée et la brume, en descend pour rencontrer ce point sur le désert mouvant, comme il faut calculer la marée et le vent, comme il faut combiner sûrement les manœuvres. Les flots le long du bord glissent, verte couleur. Le gouffre roule et tord ses plis démesurés et fait râler d'horreur les agrès effarés. Lui songe à Chajani au sein des mers glacées. Et Janie en pleurant l'appelle, et leurs pensées se croisent dans la nuit, divins oiseaux du cœur.